السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيما ق أخواش أحمد، هذا ذكر بعض الأسئلة ذي الوارتي عمر، الحقوق أنا ذي هديت الناظور، نقار نه غا بويافع. S ɣa t-seqsiɣ lwarti Ɛumar ɛla ḥsab lmina lɣarb lmutawessiṭ, lmina n Buyafa. Twara din iwdan wa xeddmen, din iwdan rezzun ad xedmen, wa yesteqbiren ḥedd, wa rezzun di ḥedd, tawi-d iwdan zi barra. Xseɣ a s-kkreɣ rebɛa ssualat i lwarti Ɛumar, xas-i ijaweb. Si Ɛumar, السلام عليكم. السلام ودي سيدي أحمد، بارك الله فيك. Tcekkareɣ-c aṭas, teggid-iyi ijj n ssual d aṣebḥan aṭas, lianna ɛemmas aṭas wa nessiwel x manaya di live, walakin nhar ida tseqsid-iyi, ad jawbeɣ. Waxxa nedheɣ, maca ad jawbeɣ. Manaya. بسم الله الرحمن الرحيم. Manaya lwarti Ɛumar. Lmina wanita n lɣarb lmutawessiṭ ɣaneɣ di Buyafa. Twara wa di ssexdimen bu iḥenjan n Buyafa, ura d iḥenjan n Bni Cikar, ura n Bni Sidar, ura n Mezɣenɣan, ura twara tawi-d ixeddamen zi barra, iwdan tuɣa ɣar-sen tudrin, ad thedmen, iwdan tuɣa ɣar-sen tamuɛt, iwin-asen-tt, walakin wa stifden walu zi lmina, ma d yiri ca ɛad qbel, niɣ wa tiri ca. السؤال. شكرا. Manaya i x di tseqsid, lɛadad-nni i x tuɣa tessiwleḍ n 10%, tuɣa ggint-t ssidfen-aneɣ, wami tuɣa wa xaneɣ ɛgiben, mamec neggur neccin, ssakina n Buyafa. Walakin dinna wami xaneɣ ɛegben lmes'ulin i yeǧǧan di lmuyyi, d isemsaren i kisen ixeddmen, dewlen qa wa xaneɣ ḥessben. Nhar ida aqaneɣ g ijj n muɛanat tameqqrant. Iwdan i ggen ttanazul x tmurt-nsen, x tudrin-nsen, muqabil ttecɣil bac ad xedmen, qsan-ten. Taḥtawiyen-d ixeddamen zi barra s tmenyat, zi ljanub n Lmeɣrib, d lɣarb, Rracidiya, Lexmisat. Din bak ṣaḥbi, nhar ida ṣḥab tamurt qqaren-asen ixeṣṣa ad tawyem ccawahid n ddiplum. Umi ɣa yawi ddiplum, ma t-yawi i lbiṭun. Min dinni, cwa din twileɣ ɛad cceṭr lawel, aqti dinni ntten lmuyyi. Inni din ixeddmen, xeddmen din lbiṭun. Niɣ iɛebbu d aẓru. Mamec igga ddipluma i xaneɣ ɣa farḍen neccin, tarwa n Buyafa. Walakin neccin manaya, aruta, wa d as-nekkar ca, wa d as-nekkar ca, wami d-usin inni hni d jdid, wa ssinen min ɣaneɣ yeǧǧan di lfikra-nneɣ. Rxu ɛegben xaneɣ, asɣuyen iqqim, tamurt iwyen-tt kucci, imheyyaten zzenzen, tifaswat zzenz, yat usamma zzenzen, qḍan ḥaǧa-nsen, tamurt tawyen-tt s 5000 frank, ad tidfeɛ i lmustemirin s 500, 600 alef i lmitr, iwdan ɣeflen. Muḥemmed Ubarcan, حفظه الله, zrid tibratin iqeddem ɣer lberlaman, zzaysen ccekwa i dinni, wa d-idi jumuɛ, ula d tnayen, ɣer wizarat ttejhiz, rxu teɛdu-yaneɣ macina, fat-aneɣ lqiṭar. Amezwar wa neggi ca, rxu yeɛdu-yaneɣ lfurṣa, innini aqayen xeddmen ccɣel-nsen, lmes'ulin i din yeǧǧan di lmuyyi aqayen xeddmen ccɣel-nsen, neccin min neqqar qa ccat nezzi s ɛerḍ lḥa'iṭ. Nhar ida mara wa tekkar ssakina n Buyafa ara tbedd x uḍar-nnes, a kisen jedden ijj n mewqif jad. Ad xzan ina min ɛezzun, min ɣaneɣ ɛezzun. Tamurt-nneɣ truḥ. Min d asen-yeqqimen xa teggen d ibriden. Wami d-yusa Ben Jellul, di nhar 25 febrayer 2015, deg Ɛzanen, yenna qa lmecruɛ wanita ad yili d ijj n rafiɛa iqtiṣadiya i Buyafa, Ad dayes yili ttecɣil ij n lqima n 70% n Buyafar i dayes ɣa ixedmen. Nhar-nni da, 75-nni, 70%, ɛefwan, tedwes lmeqlub. Iwyen-tt zi lǧanub n Lmeɣrib, wa tent-iwyen zi Buyafar, zginni ǧǧan mutaḍarririn, iwen-asen agla-nsen. Ruḥ iwyen-tent nihni zi lǧanub, 70%. Neccin cḥal fi nesɛa n iwdan i din ixeddmen? Qa wa tiwid 10%. Wa tiwid. Walakin, min daneɣ iggin ammu d isemsaren izzenzen Buyafar s ij n lqima d tameẓyant, bac ad arzun ij n wemcan i dasen ɣa yilin mutawaffir ad dayes zedɣen, Buyafar ad t-zzenzen. Neccin nhar-nni da, Buyafar tawyen-d ixeddamen zi berra, s lmuqabil ixeddem dinni nnsima d sécurité, neccin qqaren-ac ixeṣṣ-ak nniw diplum. Ɛawed neccin wami d-yusa lmuyya wanita. Zeg wami t-ccnen, cqa wa twaliɣ ca n lḥajet i ggan di Buyafar. Ni stadyunat n tcamma, abrid tuɣa n yimrabḍen, texdem-it ljamaɛa, tegga-s tizeft. Usin-d nihni qelɛen-t, arrin-t d la piste, semḥen dayes. Sxarriqen xaneɣ, d ikeddaben. A neɛdel, a neɛdel, aqqa nɛeddel. Iwa ijjin-aneɣ abrid abeɛda tegga ljamaɛa, neccin g imrabḍen, mayemmi d ɣa yasen nihni si kumya ad t-qelɛen, semḥen dayes. Tadarafiɛat iqtiṣadiya i yenna Ben Jellun, i ɣa yilin di Buyafar. A wayta d lxarab d ddamar wanita. Hemmcen-aneɣ. Ggin ij n ttehmic d ameqqran. Xzar ma ggin da ca n stadyun di Buyafar n tcamma, tiraren dayes lfiraq i ɣaneɣ yeǧǧan neccin كرة القدم. Walu. Cḥal n multamasat i yegga Muḥemmed Ubarcan, ḥḍareɣ akid-sen, sejleɣ-tent. Cḥal d rrisalat, cḥal, i nihni walu d ikeddaben. Wah, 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 wah. Aqecɛar teggen. Walakin, smana-ya neccin كفاعلين جمعويين, necca beɛda, neccin abeɛda, ad asen-d-neffeɣ d iɣes d asennan di tmijja. Yina ixewwanen-a i yeddan di lmuyyi, i daneɣ yeccin agla-nneɣ neccin ucana-nneɣ. Mani yedda 70% i kineɣ ggin neccin ixeddamen, ma yedda imheyyaten dewlen tettan. Tuɣa ɣasen lmawarid ayenni n tmurt, deg usamma, tifaswa, d imheyyaten, tuɣa xeddmen ɣasen cwayt n zzayat, teggen cwayt n ddubiyat, cwayt n dbeḥḥa, cwayt. Nhar-nni da iwen-asen s lxawf, zenzet, s yisem n nzɛ lmelkiya, niɣ ad awen-t-yawi lmexzen. Iwa mani yedda lmuqabil? Mani yedda? Qa tni tuɣa d lmawarid n lɛic-nsen i llan. Ssu'al lwart, lqut-nsen. Lwart, ssu'al wis tnayen. Manaya, lxuyt kan ṣḥab lmina, ɛla ḥsab Buyafar, ɛla ḥsab, wa ddiɣ ad nini ɣa Buyafar, ḥetta lǧiran n Buyafar. Bni Sidar, Bni Cikar, qa ayenni marra ixeṣṣ xedmen di lmina. Ma ɣas ca lɛilaj, ma wa ɣas ca solution. Lmecruɛ-a wanita d istratijiya n lmalik-nneɣ, ad t-yejj Ṛebbi, Muḥemmed Ssadis, نصره الله, d ssiyasa-nnes lḥakima. Wami da tecnen lmecruɛ g 2012, i da d-yusa da ɣer Buyafar. Yessif-d xaneɣ ij n libtisama tameqqrant. Nferḥ. Nnas a ɣaneɣ da yili lmecruɛ, a ɣaneɣ tbeddel lweqt, ad nili mliḥ, iwdan i tuɣa iqeṭṭɛen di lebḥer tmettan, tmettan di lhijra ssiriya, yiwi-yasen-d Ṛebbi lbadil, ad xedmen da, ad ɛicen danita. Walakin iffeɣ-aneɣ ccɣel-nni bixilaf mamec nnan i nihni. Mamec inna Ben Jellul, 70%, mani yedda 70%? Lxu 70% i tuɣa daneɣ neccin i Buyafar, lyad lɛamila, lxu tedwel ɣasen i nihni. Tawyen-d ixeddamen zi Rracidiya, tawyen-ten zi Lexmisat, tawyen-ten zi Warzazat, tawyen-ten taḥt galizin ammu di lmudun lmujawira, azɣen ɣer Bni Cikar, farqen-aneɣ, itas-d ɣer Buyafar ixeddem, li'anna mayemmi, tuɣa tasen-d ɣer Iɛezzanen, inni din itgalizin amenni tuɣa ḥessben-ten. Ssnen mani s-d-usin, lhawiya-nsen, ssnen, walakin manayenni wa yeqqim. Neccin, ccaten-aneɣ s yiɣeḍ ɣa t-ittawin, ina i yeǧǧan lmes'ulin-a i yeǧǧan di lmina ɣerb lmutawessiṭ, li'anna manaya wa tuɣa zzayneɣ zrin bu ca n lḥajet teqseḥ amezwaɛ, bac ad qqimen teggden-aneɣ. Rxu, ssen-aneɣ, ssarsen xaneɣ da, asɣuy, niɣ qqim, niɣ egg ca n lḥajet, niɣ tegged ca n lḥajet, itsemma wa d-itarri ḥedd. Ma d ssabab i zi daneɣ ssnen? Ma d ssabab i zi daneɣ ssnen, ila neccin wa ntekk walu? Zzayneɣ neccin, li'anna isemsaren i kisen din yeǧǧan zzayneɣ, dinni i jerḥen lwerc-nni wenni, dinni, illi tuɣa yegguren sqaquben x tudrin-nsen, ǧijet qqaren-asen i lmutaḍarririn zenzet tamurt, aqqa tamurt truḥ-awem, dewlen igdan znuzan xenni waha, tfekkan waha. Nhar-nni da, lḥemdulillah, lmina ɣerb lmutawessiṭ igga din lamlak, igga din lamlak di Buyafa, wa ɣas teǧǧi g winnat, wa ɣas teǧǧi di ddaxil n Lmeɣrib. Mani ma truḥ ad tafed lamlak n muyyi, g usammar, Tifaswa, ɣarneɣ ccin Imheyyaden. Mani ma truḥ ad tafed lamlak, tbarek Llah. Xmi d ɣa yasen lmustatmirin, ma d asen-tezzenzen s 5000 frank, qa wa d asen-teznuzin. Qa neccin, mayemmi d asen-ggin ttanazul laɣlabiya n ssakina n Buyafa, ggan-asen, zzenzen-asen agla-nsen, muqabil ttecɣil waha, yarezzu ad yecc aɣrum ad iɛic waha. Walakin mani ǧǧan, ma tegged ttijara a k-iceffan. Ma tegged ttijara a k-iceffan cek. Dinni i daneɣ iggin ammu, walakin neccin, ntettar ljemɛiyat marra ad ɣarneɣ ḍḍamnent, bac ad nexzar ina min arezzun. Akineɣ weffan, min kineɣ ggin neccin, ccuruṭ i kisen negga neccin, ixeṣṣa ad tkellix, ixeṣṣa wa d-tili bu lxiyana. Mamec temsar? Neccin nɛawen-iten, ad aneɣ-ɛawnen. Si Lwarti, mamec temsar winat, Bni Cikar, Bni Sidat, Azɣenɣan, Bni Buyefrur, Bni Buɣafar, maɣa wa hekka marra rru'asa yellan danita, ad kken ijj n lmasira ɣer lmina lɣerb lmutawessiṭ. Bac ad arzun i yewdan i da yetɛicen, ad xedmen. Wa tewwin zi rɣab. Walakin ttwariɣ mani wa yekka ḥedd walu. Ixeṣṣa wa ten-ɣa-iɛawnen. Danita, mara wa yeǧǧi ca n ijjen ɣas fus di lmexzen, ac-iɛawen, ijjen d pubri, meɣlub ɛala amrih, wa ɣas min ɣa yegg, ad ikka ca n ijjen, ad yaḥ ad inig ca n lḥajet, ad as-wejjhen ijjen n ttuhma, ijjen n ttuhma wa teḥli. Neccin ixeṣṣa ljemɛiyat, neccin s yixef-nneɣ, neccin ixeṣṣa i kisen ɣa yeggen ijjen n lḥarb meftuḥ, akyina ad nexzar min arezzun. Ma iwin-aneɣ tamurt-nneɣ, neccin i ǧǧan nezdeɣ 3 kilumitr x lmuyyi, neccin i ɣa yestafden. Nec manaya mi x-tnadaleɣ nec. Qa cwa da ixeṣṣa nec, qa isem anda inu. Qa isem anda inu, cqa, walakin xezzaɣ di lwaqiɛ min itweqqiɛen i aytmatneɣ, i aytmatneɣ tiran da xasen danita, aqayen da msakin kkaden tenḍen danita. Wa ten-ssexdimen, xmi d ɣa yedda lkar deg Iɛezzanen, ad tafed ɣa iɣarbiyen. Ɣa iɣarbiyen. Neccin wa ten-neḥsi d ɛawed, ḥetta nini d imeɣrabiyen, d aytmatneɣ. Walakin neccin ɣa d lawlawiya. Neccin i d mutaḍarririn, neccin i isellmen lamlak-nneɣ muqabil ttecɣil. Ad aneɣ-ɛawnen, mamec ten-nɛawen neccin. Belḥeqq, ad d-ttasen s lekdub, s ixarriqen. Aqa wa dinni min ɣa txedmem. Aqa wa din ca. Netta xmi d ɣa ddar nkiran i d-isḍaren ixeddamen, ad itwala tuzulken. Ad tafed iɣarbiyen kulci. Manaya, neccin ntettar ḥetta Muḥemmed Ubarcan, ṛṛayes-nneɣ, ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, akineɣ istamar di nniḍam. Di nniḍam, netta ɣas nna'ib lberlamani, taweḍ-as tebrat, ad yessiweḍ tabrat-nneɣ ɣer lwuzara i yeǧǧan mkellef x manaya. Mayemmi d aneɣ yawyen neccin agla-nneɣ, mayemmi d aɣ-teɣtaṣaben, mayemmi lḥugra-ya, mayemmi ttemyiz, mayemmi actu-ya n ttemyiz, mayemmi lkarahiya, mayemmi. Mara ɣasen ca n lḥisabat, Ca n lḥisabat ḍeyyiqa, siyasiya. Ccen ad nɣejjen apat. Inni ǧǧan mutaḍarririn ad xedmen, ad ccen aɣrum. D manaya, aqa-yen da Buyafa, tbarek Llah, xedmeɣ tafet tiḥuna, tafet lqahwi, kulci yeccuɛ. Tewwa ɣas min zi ɣa yessu ula d lqahwa di jjib. Ccen ɣar-neɣ lmecruɛ, aḍxam mecruɛ deg Afriqya. Mani yeǧǧa mi xten-iweṣṣa lmalik Muḥemmed Ssadis, naṣarahu Llah? Ggin ca? Xmi ten ɣa tafed zdat-s, iwa sidi, mamec igga kulci yetḥerrek, kulci. Netta di beɛɛed a tafed walu. Iwa, ɣar-k ca n ssu'al, ɣar-k ca n ssu'al, a xali Ḥmed, ad jawbeɣ neɣ nit? Wa, ɣar-i ssu'al n aneggar, kenniw ljemɛiyat i ɣar-wem, ma ɣar-wem ca n lḥeqq bac ad tmunem marra ljemɛiyat n Buyafar u xarij Buyafar, ad tekkem ij n ljemɛiyat ad tmunem, ḥetta ad tekkem ad tdafɛem, yeɛni, x ccabab i wa ixeddmen da di Buyafar, bac ad txedmem di lmina, ɣar-wem ca n lḥeqq niɣ lla? Ccen ljemɛiyat ɛzin-aneɣ. Fehmet? Ɛzin-aneɣ. Din ljemɛiyat i ǧǧan ad t-ayden lluṣuṣ-a i ǧǧan di lmuyya. Din ljemɛiyat i ǧǧan ḍidd, contre. Inni hni bac ad munent ljemɛiyat, xemsa setta n ljemɛiyat, ad qeddmen ij n lmultamas i ssid lɛamil, i ssulṭa lmaḥelliya, i ljamaɛa lqarawiya, bac ad kisen ḍamnen, ad ten-ɛawnen, ad ḥellen lmuckila i ɣar-sen yeǧǧan walu. Farqen-aneɣ, wa yettnaḍalen, necc i d-iffɣen di lmuyya s ij n ljemɛiyya. Ij, min ɣa teg ij n ljemɛiyya. Ixeṣṣ neccin ad nmun, ad neg taḥaluf. Ad neg taḥaluf, ma tammuḥ-nneɣ tanita, lḥemdulillah, neccin izedɣen nud s lmuyya s 3 kilumitr, neccin i ɣa yestafden tamezwar. Xenni ɣa stafden, lianna neccin mutaḍarririn, neccin ɣar-neɣ lmuqabil, nekca tammuḥ-nneɣ. Nekca tammuḥ-nneɣ ɣar-neɣ lmuqabil, ad nestafed, lianna tenni tuɣa d lmawarid n lqut-nneɣ neccin, lmaɛica-nneɣ neccin, mac tweṭṭa zi tnifil, zi ǧubiyet, zi gmendi, zi kulci, nhar nni da iwyen-t, ggin-as krukit marra ḥedden-t, ggin-as lmuḥafaḍa, ggin-t aqa swejjen-t i lmustetmirin, ṣḥab tammuḥt jjin-ten tettan. Aqa-yen ǧǧuɛen msakin, la ḥawla wa la quwwata lahum. Ntcekkar-ic a Lwardi Ɛumar, x wina da tekkid, live n ṣṣbaḥ. Ntcekkar inni iwdan i d-ɣa ixzan marra. Ntcekkar iwdan i d lmes'uliyin, ixeṣṣ ad bedden x manaya. Ad bedden walu qaɛ ad ɛawnen cwiya ccabab n Buyafar. Ad aḥen xedmen cwiya, qa din iwdan ḍḍuɛafa reyḥen waha, walu lxedmat, walu. Nihni ɣar-sen lḥeqq ad xedmen di lmina-nni. U ntcekkar-ic a ssi Lwardi, ɣar-k ca n wawal aneggar ad t-tinid? Ad ɛeqbeɣ ɣar ṛṛayes-nneɣ Muḥemmed Ubarcan. Netta weḥd-s ixeṣṣ wi t-ɣa iɛawnen, qa netta wa ɣar-s bu Ɛisa Musa. Netta iqeddem, yessiweḍ tabrat-nneɣ, yessiweḍ-itt ɣar lberlaman. Yegga-asen marra min da yedduran danita neccin di lmuyya, di lmuyya kulci. Agla-nneɣ nsellem-asent. Tudrin-nneɣ aqa trajant melmi d-ɣa yaweḍ nnhar-nsent ad tent-hedmen, ad tent-awyen. Inni aqa jemmɛen, teggen krukit, teggen muḥafaḍat, teggen i tmuɛt i ɣar-sen yeǧǧan. Neccin d ḍḍaḥiya. Neccin ixeṣṣ-aɣ i ɣa iɛawnen Muḥemmed Ubarcan, lberlamani-nneɣ, ad kis neg ttaḍamun, ad t-nɛawen bac ad yessiweḍ tabrat-nneɣ neccin i lmes'ulin i yeǧǧan di ljiha lɛulya. Bac ad ssnen min da yedduran, a ɛibad Llah. Ma ij n lmuyya, ij n lmina, wa yeddi deg Afriqya tiran dayes imeksawen, tiran dayes iḥramen. Iwyen d iḥramen ad ilin d lmuseyyirin. Ixeṣṣ yinni ɣa iseyyaren lmuyya, ɣar-sen tili lmahara, ad ilin muteqqafun, ad ilin ssnen mac ɣa seyyaren cce'n-a wanita i yeddan di lmuyya g ijj n lmenṭiqa istratijiya g Buyafa. Aqa d ijj n lfaḍiḥa, وما أدراك ما فضيحة. Lmuyi ɣar-neɣ di tmurt-nneɣ, nsellem tamurt-nneɣ i iwdan, lbiṭala 400, 400 u walef. Iwa tcekkareɣ-c aṭṭas, Ḥmed Aqwawac, zi ljaliya Hulanda, x lfidyu-ya i d-theggid x l'ifada, tseqsid-ayi bac ad c-fkeɣ lmeɛlumat marra, lianna l'aɣlabiya wa ssinen min da idduran, wa ssinen min da idduran di lmuyi. Lmuyi ḍeyyɛen-t isemsaren, tḍeyyeɛ-it rrecwet, din muqabil, أعطني نعطيك, egg-ayi ta, a c-ggeɣ ta. Ṣafi. Raqec min dinni di lmuyi-ya wa. Iwdan aqa ṭṭsen. Inini aqa tiran daxel-nneɣ da tteggen tamam cexṣen nihni. Tamurt ssaɣen-tt s 2 franek. G imucan i d-tsekwa 40, 50 alef franek, netta itawi-t s 2 franek. Am da s-ggin i Sonacet, itawyen tamurt s 8 duru, neɣ 8 franek. Qa amenni s Buyafa. Buyafa, marra yina isellmen agla-nsen, zzenzen-t deɣya, zerben, xeddqen, marra ad zeɛfen g ifassen-nsen, ad ndemmen, wa ten-tneffeɛ. Agla-nsen jiddin. Mala. Iwa, cukran a Si Ḥmed, بارك الله فيك. Ncekkar lmucahidin-nneɣ marra ɣa iẓran fidyu-ya. Neccin manaya, tdefɛeɣ-d lɣira. Nec i kumi issawalen Ɛumar Lwarti. Lḥemdulillah, qa yesɛa rrezq-inu s wagla-inu, wa wejjeɣ ixef-inu ɣar ḥedd. Walakin icca-yi nnefs xezzaɣ min da teggen yina, yina ixaneɣ da tiran, sekren-aɣ-d iḥramen ɣar lmuyi. Buyafa tiran daxel-nneɣ danita. Tawin-aneɣ agla-nneɣ neccin bessif. Muqabil الإقصاء. والسلام عليكم. انتهى اللايف. Rexxu qa tsebbarew-d cway, qa deg Buyafa. Iwa, أتمنى إن شاء الله أنهم يعجب فيديو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.